المشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين. الله أكبر. Onora zonogon Bangladecor hár beca beci cúkuriya, ar zetará modot gorér bekkúnor cúkuriya. Añáráttu fúniyóre, Idor mouka loi e hóborgán fúniyóre endilla kúci lagedde, añára muke hoibar nái, héndilla añárar dilor ontoror bútottun añáráttu dua aiyér ar kúci lage. Alhamdulillah, añára beci kúci óiyi, yiánor mazé ontor beci kúci óiyi añárar. Beci kúci laiggé, kiyólla hoilé añára zodi 100 dólar dito buli, añáráttu eçé honókkan income nái. Income nái de hísafe, añáráttu eçé solti saide beci muckil ói zaito. Toi kessú manúic mori zaiyó faitto. Ar kessú manúic búka asíle ezone gusto ezone háito, horan hori dito. Toi yíanottú basiyóre manúic ókkol ehón sáde, age zendilla mani safety accíl, cúndor gorí soli faijje, ehón yían soli faribó. Toi aññí nize badeyo soli fariyum de yíanolla buli aññí beca beci kúci óiyi. Ar zetará diyé, hétarareyó beci beci dóinnobad. Aññí beca beci kúci óiyi, Amerikar razaye tiañ foicá dedde, yíano añárar nati futi hái faribó, kúci. Cúkuriya.